Нырысетӥ удмурт съезд ортчиз Елабугаын. Ӵапак та юртъёсын, земской управаын но епархиальной дышетсконниын, пумиськизы но кенешизы 78 делегатъёс. Действие происходило летом, достаточно жарко, душно. С 26 по 28 июня 1918 года 78 делегатов, не только с территории Елабужского уезда, современной Удмуртии, были даже делегаты из Эстонии. Азьвылгес тулыс Елабугаысь та юртын «Выль син» газетлэн 12-тӥ номерез потӥз. Нош отын ӧтчамез ортчытон сярысь ялон печатласькиз. Туннэ табере история документлы пӧрмем газетъёсты йӧскалык лыдӟиськонниын утё. Та газетъёсыз кутыса прямо, ну, кызьы шуод, до дрожи, кызьы шуод, куалекъяса кадь учконо. Та газетын трос печатласькемын Яковлевлэн статьяосыз, Трофим Борисовлэн, соос валэкто калыклы, малы асьмелы именно кулэ огазеяськыны шуыса. Малы та газетэз лыдӟыса, киысь кие сётэ гожтэмын, тани мон возьмато ай, нырысетӥ номераз кыӵе статья вань. Газетэз чирдэм берадэ эн кеселэ, чирдэмез потӥсь муртлы сётэ. Нош нырысетӥ ӧтчамын 12 юан ӝутэмын вал. Удмурт кыллэн инлыкез, школаос усьтон, книгаос печатлан но валтӥсез — автономиен герӟаськем ужпум. Дэмланъёс вал: Башкирия но Татарстан, татаръёс, башкиръёс ӵош одӥг республика кылдытон, но асьмеос отчы ӧтё вал. И Уральская губерния но малпало вал, Прикамская губерния, сэре пӧртэм-пӧртэм, но вот вераськон, кудӥз малпанъёсаз вал Трофим Кузьмич Борисовлэн но, федерация шуыса, ми пыромы федерация, Россия, мед ӵак пыромы, бигеръёстэк, башкиръёстэк. Солэн вал туж бадӟым значениез, малы ке шуоно, со кутскиз, кутскон сётӥз государственностьлы, шуом. Со государственность мар со, кыӵе ке культурной автономия гинэ ӧвӧл, тӥ культураен гинэ эн выре, ӧз шуэ, а шуизы, а тӥ ас кияды басьтэ асьтэлэсь политической улондэс но. И ми тӥледлы сётом вот нимысьтыз сыӵе образование, кытын тӥляд асьтэлэн кивалтӥсьёсты луозы, удмурт кылын тӥ вераськоды. Нырысетӥ съездэ вуылэм делегатъёслэн ӟырдыт кенешонъёсынызы тодматскыны луэ протоколъёсысь. Удмуртиысь архивын ик утисько делегатъёслэн нимъёсынызы список, мандатъёс. Но дыр кагазъёсты уг жаля, соос бездыны кутскемын. Но медам гинэ безды история чуръёсты тодонмы, пусъё ӧнерчиос. Ӵапак солы луыса но 18-тӥ куартолэзе Елабуга выльысь удмуртъёсты люкалоз. Татын нырысетӥ удмурт съездлы сӥзем бадӟым ужрад ортчоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.